Hallelujah. Amasapen in tuni nikho phat mantam tah imu thei nalai uvin, idei ngaite ho thum thei dinga mi hijatpi Pathen in phat pha damna eipeh uva eipuikhom jal uvin, hatchungnung Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Nabonchauvin online a pang ho jong Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Ivang uva phan, adeh deh a, amun tah a, tuni nikho chan geiya tanglouva pang thei ho hi, ivangphatnau athah thah in kamu chen in. Online a hung pang ho dinmun ho jong hi kaga feel pha in. Lhangai a umdan le amaho dinga khu ipi ham, anop dan pa kha chom beh khat a umdan hijongle amahon a-otchat u khu amun tah a tao thei ho hi hin. Gam chom beh mi ho dan in hung kisei le amun hi kilhangai hi. Amun a um ho hi in galvetna le ki-otcha hin. Hiche hi Pathen in eiumpi nau loupi tah le kidang tah chu ahin. Adeh in tunin jong ginchat khel a mi hijatpi hung khom ho hi Pathen thilgon ahi ti kicheh tah in kamun ahile, hung khom ho jouse jal in avel in Pathen kathangvah e. Chule keima tah jeng jong hi, keima hina hung ding ding hileng, dinna thei ding imacha kanei pon. Kachihna kathepna ding ding hijongleng kalhing pon. Kahou jeh, kaphat jeh hijongleng kalhing pon. Hinlah Christa jal a hung ding thei kahi bouvin. Hichun hatchungnung Pathen thangvahna kapen ahi. Niseh a tanglouva Pathen thusah dungjuiya pan ilah uva itaokhom nau jong sim dingin ahung sao thim lheh tan. Ni 879. Mihem a dinga chu thil kidang ahitai. Pathen a kona ahilouva le sohna mit ding ahitai. Tuhin a-al cheh cheh jingin, agil cheh cheh jingin, akong pha cheh cheh jingin, hiche Pathen a kon ahi ti photchetna ahi jeh in, Pa Pathen thangvahna ipeuvin, eidalha pouvin, eiumpi jing uvin, akitepna thonpoi ti photchetna ahi. Hichan ihung chal nung u hin, inam sung uva, adeh in houbung sung, khosung lah a thunoh bou tamtampi ahung lengdoh in, ivetna le Bible a kimusa tampi Jesu Christa phat laiya ho hi, a picture hi ahung lengdoh chat jingin. Ivetna le tunia Christa jal a hesoh genthei thohgimna iti ho jong hi alhung ding mong ahi ti hi tunia athah igeldoh diuvin kahin phongdoh nom in. Hiche Pathen jong aphal ahi tin lau hite. Ajeh chu i Pakai u Jesu Christan jong hiche thohgimna ho hi cross chana aman jong ana thoh chaisa ahitai. Hijeh chun ama nungjui ihinauva hiti ho Christa jal a suhgimna, demna, seisetna, hiche ho hi alhung ding mong ahi ti tunia athah igeldoh uva, itahsan nau lhaso louva, ijui u, i Pakai u Jesu Christa hi dettah a ijui jing diu hi, ibonchauva masapen a kahin tepna nom hintin. Hiti komkal lah a hi, ivetna le kalungthim a thil tampi akilangin. Ajeh pipen chu ivetna le, akoi akoi in, ibonchauva hi inampiu ingailu uve ti muchetna ahin, hijeh in jong kipa um lheh jengin. Lai a hung khom a taona mang hon jong nam ingailut jeh u ahin, Pathen ingailut jeh uva, hichan gei a hi pan ilah u ahi. Khuti lou le hichan gei a hi pan kila jou mong mong lou ding ahi. Ingailut nau asan dan photchetna ahin. Ahile langkhat a hethem louva, anop nop a deidei a, thilha ho ahilou le melse sea hung eo ho jong khu ivetna le nam ngailu mama hi kit uvin. I kingailut to hi chu. I ngailut jeh uva chu hoiche chu kibol le, hoiche chu kidong hen lang, hoiche chu kitong le, pha ding ham, dih ding ham, i nam lolhing ding ham, Pathen phattheiboh kichang ding ham tia hi i lhoh nei sunsun i sen uva panna thei thei pan uva le. Akeh khat chalanga pan i la u. Akeh khat in bolkhel kha uvin nate. Ati, akeh khat lai hi i thumdoh teitei diu ahi. Ati, keh khat hin susi kha uvin nate. I nampiu, i kong tol u i che dan u hi che khel khau hite, tia hi angailu ngan chang ihi uve ti hi mudoh ahi. Ijat i bol u, ijat i gon u, ijat i toh uva, muntin gamtin a he kisa a, i bol thei chan i bol nung uva hi, koima cha cha, imacha boldoh jou i um deh pouvin. Tuni chan in, i tup u, i doi u hi, aboldoh jou le atongdoh jou, koimacha um deh pon ahi. Koi sei thei ding um am, koiin lolhinna eipeh thei diu ham, ahilouleh ipi bol diu ham, koin ahet nam tia hi, i kimaitho jing vang uvin tuchan in imacha i maidoh pouvin. Kidang kasah tah khat chu, koi i bel uva, koi koma i tao uva, ipi i bol uva, i sei uva, i kap uva, i toh vang uva hi, imacha namsa lou. Eihon la kihol hol jing, kingaicha mama jing ta. I ngaichat behseh jeh uva, eiho le eiho kikina dih dih gam ta. Ahilou lou a kihou gam ta. Ipi jeh in, i khohsah jeh u ahi. Asodoh thei ding, kot hong thei ding koima tuchan in aumpon. Ka lungdonna tah chu ipi ham tile, koimachan kin nape uvinge, ahilouleh kin nabolpeh uvinge, ahilouleh keiman kahe ti hi tuni chan in aumpon. Khat lele i nei uve. Hallelujah. Keiman kahe nan, keiman nanam u katun ding ahin, tia seipa hi i don pouvin. Tuni chan in. Khat lele um ahi. Keiman kapeh ding ahi. Keiman katundoh ding ahive. Tipa hi i sel mang uvin. Eima chihna, eima hetna, eima kisonna, gamtin a i lhei uvin ahile, phat hi ti chan hi, akum a sim, nikho hijat hi in sumang tauvin. Kot khat cha kihong deh pon ahi. Sopite ho. Tunin athah in gel phau hitin. Ei, kathupeh nanit uva, kasei banga nachon uva le, keiman katun ding ahive, tipa hi bel tah hilou ham. Hiche kalungthim natna tah khat ahi. Hijeh chun tunia i taokhomna diuva lungdong pou hite. Ahe khat aum nai. Eihon vang hepouve. Hinla keiman kahe ti khat aume. Ama hi bel phot phot u tin, ama angsunga kitulut u hitin i nampiu hin. Ama sei hi jata leu hen, ama kona bou lolhinna imu diu ahi ti hi hangsan tah in seidoh nom u ahi. Akah le, ajat jat kagel jin, kisonlalnan kidim jin. Pathen hibanga ingailu uva, hichan gei ihung seipeh uva, itohpeh tauva, ipi jeh a hi, akeh khat hi kiting dan ham, ti hi kalungthima nasatah a keima kikholna khat ahin. Akah ni le, hichelai muna ministry lah a jong anem nung pen, koiman iya jong asei lou, hetkham jong hilou, sihna thipna kisei louna mun, tibukim lou ho, mitcho elbaina kong chatmo ho umna meimei, kivetkolna mun ahi jeh a hi, aching athem ho, mihingte mitvet dinga hi lhinglel behseh le kisang theilou ham ti chang kalunggel jong aum jin. Ahilouva le, Pathen in angansena changa lhacha ho, adeh a chelai a lhacha ho hin, hethem a, taokhomna manga pan la masa ho hin, ithuhet, ahilou le, palai a ipanna ho le, i dinmun ho hi ahina banga hi pan i lah jou lou ahi de o ti chang jong hi ka gel jin. Hia chu i chondan, i kampau, i khosah dan ho hi mite hon ahin vet teng le aneh thei lou ham, kipalna neo khat tou ham, ti ho jong hi ka lungthim a ka kikholna khat ahin, tunia i gel diuva ka dei khat chu. Ajeh chu, anasatah in, i dinmun u hi i vet na le, hiche hon jong athah beh a pan i thah lah uva, mite hon, o, hiche khu Pathen a kon mong ahi, Pathen mite ho umdan le chondan hi ti khu hi ding ahi, ti pa hi athah a i pohdoh uva, hiche sanga hoijo a i che diu hi i kigot phat diuvin Pakai minin kahin tem nom in. Ipi chu kigel henlang kigong jongle, Pathen a kon lou vang chu aguilhung ding khatcha aumpoi ti hi hesoh kei uvin. Hia chu mihing in, nangho lunggel toh keima lunggel akibang poi ti hi Pathen in. Mihing lunggel a chu i gel a le ajat jat, ahoi apha, akilom, thil tampi hi mihing lunggel a um ji mong ahin, hinla Pathen hin, Pathen tohgon hi mihing gel lou lang pen hi kha jin tin hiche chu. Mihing gon hile, aching athem, amun jong kilom ding, ami jong kilom ding, thulah thei dol tah, ja thei um dol tah hi kigong le hin machal jep dam tiang, eima mihing lunggel hi chu. Hinla Pathen hin kidang tah hin mun nuinung penpen lheng ji ahi Pathen hi. Hallelujah. Achungnung pen pa, aloupi pen pa hi akineosah pen ahi ti tunin thah in geldoh hitin. Mun nuinung pen lheng ji Pathen ahi a chu. Hiche lai mun nuinung pen a i gel u le, mun nuinung pen mun hi Pathen in ahin lhen ahi ti tunin athah in kamudoh in ahile Pathen kathangvah in. Hia chu thil dang tampi um jongle Bible chang mun khat kahin sim ging nom in, amasapen in Thuchihbu, Proverb tampi anei jin ahinla, akiphutdet pen ding chu Pakai lungdei angaito chu bou ahi. Pathen in thu phatthei boh peh uvin tin, ijat ngaito uvin tin, ijat thilgon nei jongleu hen, tunia akiphutdet ding le aumdan ding pen chu ipi ham tia le, akiphutdet ding pen chu Pakai lunglam a ingaito thil bou chu kiphutdet ding ahi. Tunia ingaito, inampiu, ahilouleh i insung, eima mimal hitahtah ingaito pau hi Pathen lungdei toh kitoh hinam ti athah in ve phau hite. Taona iman khomna diuva, tunia kahin deisah amasapen chu ipi ham tile, lunggil tah Pathen henga tunia hung khom hon taokhomna nei u hitin, amasapen hin ipi ham, nam sunga Pathen thua kinelbou tamna ineina te ho hi amelse tan. Eipao a ikihousetna ho le ikidemtona ho jong iset tauvin, mi pao ho mangcha geigei hin kidemtona le kinelkalna inei tauvin, thil dang jong kilou Pathen thu ahin. Hiche hi mite vet ding le adih dia Pathen in ahin vet ding ahi, iti lainat um ding hitam, iti kilopmo hitam, Pathen houchate kihi jeh a Pathen thu a hibanga melse tahtah ikihou uva, kampao phalou penpen ho jong ijah uva ikinelkal ho hi amelse lheh tan ahi, sopite ho. Hiche kilom isah u hinam, Pathen houchate dinga? Hichun hiche pohnat um lheh jengin Satan kipah ding ahi. Satan kipah ding dan. Achate ho, Pathen chate ho, athu a ikinelkal uva, ikibungkhan uva hibang sese hi Satan kipah val ding ahi. Satan mun i-ot len val uve. Satan nasatah a pan alah thei ding ahi. Hijeh chun Satan mun ot pou hite. Hitobang kinelbou tamna ho hi Pathen henga taona nei u hitin, ikihetthem to uva, lungkhat le kengkhat a idin theina diuvin tunin lunggil tah a itaona masat pen diuva item a kahin koi ahi. Chuti lhon chun Bible chang mun khat kahin sim ging nom kit in. Galatia bung 5, Dangchat na veu hitin, Galatia bung 5 chang 16 a konin 26 chan hi tunin athah in kahin sim ging nom e. Athupi chu Lhagao ga le tahsa natoh phabep atin. Pathen chate ihinauva hin lampi ni ahi. Imasang uva um hi. Hoiche ikilhen diu ham, hoilai dinmun a chu idin u ham, tunin kive phau hitin. Bible a konin. Eiho le eiho kikitto uva, kinel bou tama i um lai uva hi Satan in ipi na toh dem kihe thei lou. Kichat um tai. Ephesi bung 6 chang 12 langa chu ivetna le, van muna kona hung kinolha lhagao gilou engse ho toh kibon ihiuve ti. Panmun hol ahi. Akiman lah a jong, vantil melpua kilep lhagao gilou ijat ham khat ana kiman in. Amahon jong asei u chu ipi ham tile, keiho duty chu Pathen hou ho lah a suboi ding ti ahi ti chu. Pathen toh ikiguijop nau le Pathen toh ikihetbatna pau suhboipeh ding, suhmalpeh ding, suhtanpeh ding hi keiho natoh. Hia chu tunia ivet phat uva ngaijin. Pathen jalin Pathen iboi khoh teng laitah uvin, lunggim lungdong a bel ding helou a i um laitah uva, ikivetto le, kingaina ding, bel ding chom jong umlou, gataona ding jong umlou. Hiche dinmun a chu Pathen eikou uva, ilung eikoi uva, ilungtah tatoh uva hi Pathen in eikou u hi chu. Kicheh tah a Pathen in eihoupi uva, tahsan ijat ham khat. Pathen in hiche lai mun hi natao khompi diu, hiche lai mun hung dim ding ahi ti chu. Tunin jong mittah mu theina um in ahile, Pathen atipsa ahijin, akitipna thon ngailou Pathen thangvahna avelin kahin pe in. Insung jong khu kidim joulou in kitao ahi. Abanin lai jong kichonlut in lai jong kidim joulou ahin. Olmo hih uvin. Nikho khat tengle hiche lai leitol jang lehna hin natao khompi diu hung um ding ahi, ati lai a chu kigingcha lou. I mihing lunggel a kitahsan lou ahi. Tunia idim tau hila. Hallelujah. Chuchu ahung so masanga ana sei ta chu Pathen. Hia chu ihung taovin ahile Pathen nataonau kasang e, nagal u jong katuh tang ding ahi, atin gal ituh tangpiu chu anop dan. Hallelujah. Gal umlou bep bep ma ikimanchah uva. Ipu pauvin ama abei lam tah, aga lam tapoi tia khu asei a le, aseina point pa kive talouva, anelkalna ling langa khu, a-eng eng a, ihou kit u hi chu. Pathen in ama ding ahi. Ajeh chu, nagal u tuh tang, katuh tang ding ti pa chu Pathen hi chu. Asei bang bang a tuh tang ahi chu la. Ahi chu gal um talou bang a hin khoi man u ahi. Chai vang kichai nailou ahi. Ti hi, amasan jong ken khatvei kana sei in. Kichai lou, akituh tang ahi. Hia chu gal umlou banga tunia lungmong sel a itou hila. Agal khoh tenga um laitah chu hitia lungmong a kitou lou pia. Ahung masa nupi ijat ham khat ho chun ahet ding ahi. Kicha behseh a gih dan jong um chu. Lungmong a kitao theilou chu me. Tunia lungmong sel a itousah uva, itaosah uva, ama vahchoi thei imu hi mantam ahi. Choh ding hile choh jou hoi hi mong mong lou hi. As gal eituh tangpi tauvin ahile. Hichan gei hi ihung galkai uvin. Ivetna le, ichan gei a kikhelna inei uvam, ivetna le, atamjo hi angai ngai dinmun inung lhun kit u ta chu. Hia chu thal le ging talou, inop in ingai um u. kinelbou tamna langa ilut uva, ahe ding, athem ding ikichu uva hibang se so tahi. Hia chu akituh tang pa hi hung kilha thei ahi, ti hi igeldoh ngai. Tunin, imaban u seithei hilou ahi. Abona Pathen khut a um ahi bouvin. Hia chu tunia hi hoilai dinmun a chu i um uvam, eiho jong athah in kive phau hitin. Chulai mun hin sim inge kati, Galatia bung 5 chang 16 a konin, Lhagao ga le tahsa natoh phabep keima vangin Lhagaovin chon un kati ahi, chutile tahsa phelam lungtup chu subulhit lou ding nahiuve. Ijeh inem itile tahsa phelam lungtup chu Lhagao douna ahin, Lhagao lungtup tahsa phelam douna ahi. Chutia chu nanghon nalunggut bang u chu nabol louna ding uva, hiteni chu kidou a ahi lhon e. Ahin nangho Lhagao pui nahiu vangle, dan thunoiya umlouva nahiuve. Chule tahsa phelam thilbol chengse vang chu akilang e. Hichu jonthan hoi, thenlou, huh, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitum sem, kilangkhin, kibungkhan, kithangset, jukham, altol golnop bol chule chutobang adangdang jong chu ahi. Hichenga chu masanga kahilchah bang uva chu, amasanga kahilchah masa nahiuve. Chutobanga chon ho chun Pathen gam alo lou ding u ahi. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mihepi, phat, tahsan umtah hi, lungning, ama chang kitim, hicheng hi ahi, hitobang ho chunga vang danthu aumpoi. Christa Jesu a hiho chengse chun tahsa phel chu alungtup le angaichat puma thingpel a akhatbeh athau ahitai. Eiho Lhagao a hinga ihiu le, Lhagaovin chon u hite. Khat in khat lunghansah in, chule khat le khat kithangset tun, panna beijin hoitho pou hite. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Hichea chu ahilchet be ding um chom lou ahi, sopite ho. Kicheh tah a Pathen in eiseipeh u ahi. Tahsa lam lunggel, Lhagao ga ho, tunin kivet phat u hitin. Hoilai dinmun a chun idin khah uvam? Kinah, kinel, kimitthip, kibungkhan, kilangkhan ibol pau hi kichat um tah ahi. Satan kipana ahi ti tunin athah in geldoh u hite. Hia chu lungning ding, khat le khat kihepi to a, ngailutna neitah a i um diu pa hi Pathen in achate, Lhagao a apui chate ho ihin ding dan u eideisah pau. Chulai eihoupi nau le tu chunga atup thupi pen jong chu hiche hi chu. Ase khatcha umlou ahi. Hia chu tunia ivetna le Pathen thu a ikinel kalna ho hi, pau dang ho kisan ijah ho hi, jachat um tahtah lengdoh tan. Hilai muna kasei nom poi, mun chom chom a loi le pai kinei in, mi alungdong jong umda lou hitan tua hi na. Hiche chu a kona hi Pathen mai ivet phat uva, chu hi nam sunga adailhah a, nam sunga Pathen chate ihina joh u hi mite hon amu ding pa hi taona inei diu ti chu deisahna jal a kahin sei hin tin. Anina hin, Anina hi ipi ham tile, tunia taona item nina dinga kahin deilhen chu, Pathen in inampiu hi kisempha ding le phattheiboh a inampiu hi tundoh dinga Pathen in eikou nau ahin tuchung hi. Hiche Pathen kouna pa, Pathen phattheiboh ichan uva, inam u kitundoh ding pa hi, Pathen in eikou nau le atohgon pa hi, amachal jinga, ihin hetthem uva, Pathen a kona phatthei ichan uva, inam u akitundoh na dingin tuni athah beh in tao kit u hite. Hia chu ivetna le a point hi ken ilungdon kei vang uva atampoi kati chu. Tunia nam miten Pathen in ideisah u le ikouna a point apipi in hi tamlou ahi, boina ding umlou ahi. Hiche chu ijui uva le phatthei kaboh ding ahive ti chu Pathen kitepna ahi. Na nampiu katun ding ahi. Keiman katun lou le kitung lou ding ahi ti bou chu. Kitung hih ve ta Pathen in atun lou a le. Ken katun lou le kitung lou ding ahi, ati chu la. Hia chu inam u kitunna dinga chu ipi eiseipeh uvem tunia hi vephau hitin. Taona panla thah u hitin. Taona lhut u hitin. Apipen a Pathen in atup le adeipen akhohsah pen chu ipi ham tile inam u lhagao mangthai ding pa hi bou chu. Ilhagao u hi chu Pathen in a-it pen hi. Tunin hilai hung khom ho jong ilhagao dinmun u kivet phat u hitin. Pathen jal in lhagao mang khohsahna jal in chalai mun a jong ibol thei dan dan in ijo kham kham uvin free counselling hi in chepi uvin. Jani jong kitup tah le nataopi nau jal in lolhing sel in counselling ho kichai thei in le Pa Pathen kathangvah e. Atam alhom a kiboi pon, pengthah ding ngaicha hung tapou chu mi khat hijongle phatecha jochan a kiboipi ding ahi. Tuchan in Pathen in tanglouvin lhagao huhhingna chang nom ho in sol jingin, kimanchahna nom mama jingin ken jong nom kasa in Pathen kathangvah in. Hichu hi igel teng le iti kipa um hitam. Pathen in ilhagao u ei-it hi masapen a. Inam pumpiu hi abon hi ijongle akeh, ahiloule akeh khat sanga tamjo beh hi, ijat ham khat percent beh hi apengthah hileu hen, inampiu hi dam tave ta. Inam u hi suhdam masat ding, ilhagao adam teng le tahsa phattheina ho chu Pathen a aneipa aumsa hi chu. Ama a beh aumsa, phattheina abona Pathen a um ahin. Hiche ichan theina diuva chu Pathen in ilhagao hi adam masat ding adei ahi. Lhagao damlou pumpuma tua itup idoi ho, ingaichat ho Pathen in einpe taule, tahsa le lhagao a manthaina inei diu hi Pathen in amu masat hi chu. Hijeh chun lhagao hi kisudam masa henlang hile ti hi Pathen in adei. Amasapen a Pathen atup hi khatcha kidalha umlou a, pengthahna inei uva, lhagao damna inei uva, ikingailut uva chuteng le leilam phattheina le malsomna pa hi kipe le ti hi Pathen in itohgonpeh u kichehtah a kimu ahi. Het jong ihetsoh kei u hin. Hichun tunin inam sung hi veleu hen, lhagao dinmun ichan iphah tauvam? Pathen lunglhai ding hinam? Tunia ingaichat nau Pathen in einpe ngam nadiuvem ti pa hi eiho joh ikikhol u ngai kasai. Hilai hi jong itoh ibol ho hi Pathen thu toh kitoh a nam ngailutna jal a hilai ho pan kila ahi ti jong hi athah in kaseidoh nom in. Niseh in tanglouvin taona ngaicha jong ahungin evangelist nu toh kataona hon a khun atamjo khu counselling tobanga kalut u ahi. Chang chu nam damna ding mama hi chu. Naosen cha khohelou hung kipui ho jong chu Pathen henga kitaopi a kilhan ahin. Next generation beh a hi inam u nasatah a Pathen thu le tahsa kikhelna um ding pa hi kinepna hita chu. O Pathen, hiche kacha kanao ho hin khanlitsah uvin lang, phatthei hin boh in lang, lhagao mi ahung hiuva, chihna thepna anei uva, tia amaho khanga dinga vision kinei a Pathen henga kitao ahi. Hiche ibol thei sun hita chu la. Avahchavei, akham, tampi, insung hile, khosung hile, nam sunga boina sem thei ding akingolsah. Pathen jal a amaho jong chu jo khamkham a hung ho kiboipi kit ahi. Counselling Saturday seh in ibol uvin. Hiche jong alhangpia 100, 200, abul til lai in 500, 400, 700 chang jong ana kiti khom jin. Tuchan hi tanglou in akichepi in. Hiche a kona tahsa lhagao a hinkho kikhelna penthahna nei ho a kona jong hi inam u ahung kikhel ding le adam ding hi kinepna khat ahi. Hiche jouse jong hi taona a ana lhut u hitin. Hia chu ilhagao u hi ipenthah soh kei uva, Pathen a hinna dihtah inei teng uleh adang jouse amacham in hung chetuh tante kati chu. Chuteng le kamudoh khat chu ipi ham tile mi iphah louna tampi athah thah in kamudoh in. Ipi a chu hi mi iphah lou ham tia le Pathen toh ikikah u lhagao mitchotna inei uva, penthahna kicheh lou, ahilouleh tahsa lungput tampi a ihin dan tah jeh uva hi, miho jong hi phah louna tampi eihon ikihetdoh lou vang uva hi, jalhang hin dan le mimal hin dan jeng a jong hi tampi mudoh theina um in ahile, chu jong kapuna lheh jengin. Ilah uva kingailutna lhasam in, kitahna lhasam in. Tuchunga Pathen in eikounau thupi pen chu inam u damna dinga hiche ho hi bouvin, sopite ho. Hia chu nam natong lamkai ho, ahilouleh haosa ho, houlhacha ho, hichea thu kipe ho chu ivetna le ngailutna neitah a eima eima tohmun a hi panlah ding, kitahna neitah a inatohna i duty chu fulfill ding, natoh ding ti pa chu Pathen in eikounau hi bou chu. Hiche chu itohmun cheh uva hi kitah tah a ngailutna neitah a pan ilah teng uleh achamlou a inam u dam ding ahi. Hiche chu lhasam hi chu. Min Pathen a hinna dihtah anei teng le ijakai kikhel ahi ti keima mudoh le hin aneopen a seiya, igari tol jing ho jong hi kavetna le lungdon um ahi. Mi gam a iche le kikheh mama jing chu. Gari park dan ho geigei a hi ipi lungput inei uvam kihe chu. Kin kasei chu. Maicham dunga hung kom. Pathen ging, Pathen he, pengthah chate hin dan chu ijakai a kikhel ding ahi, latrine sung jeng a jong kikhel ding ahi kati chu. Bang khat igalut le, khut isop le, ana pal theh thu nen deh duh, ipi ipi aneh na hal thang deh duh na, sikhal po khaini po thang deh duh a, imacha gel le ta, mo dalha lha jeng. Lampi nohphah dem, mi a dinga nohsahna kahi dem ti lunggel neocha kinei lou. Akihetlut thei pa, gari ngah thei po le, lampi abang bang an viral sah u jong um chu la. Gari neo khat chu lamlen lai lang peh a ngah u chu. Mi a dinga nohsah khat kahi ding ham. Mi phun ding ham. Mi buihoi khat kakiso ding ham mi a dinga ti gelna mong mong eima kigelna um talou chu. Phante tina chu i gari jong chu kikham a kidalha kom. Ache suh ache tou chun phun ding chu. Phatthei boh hih ve ta. Koi jong hi a laitah a gari hi tang a hi anoh noh toh bazar laitah a ti tete ding chu na. Angol thim ham. Ahilou le. In jong kisei ji hi, i hung kinoh phat le. Khat jong chu, atolong chu lampi lailang ana phah ding chan na kinga kipel mo kei. Chu hi seh cha kichoi hen lang, kikhen pa hen lang kidalha thu thu la kati chu. Jalhang hin dan, Christian hin dan, chondan pa, i podoh thei talou chu la. Hia chu, ahina ding chat chat in kikoi u tin, ahina ding chat chat khun bol soh kei leu hen, imacha anoh phah bei hel ding chu, anoh ma nom ding pa hi, i kiboldoh thei talou u. I kihoukhel u le, chomcha cha, phing, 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 ati Satan in chan pan alah gam ta chu. Athuhat ding um talou, alungning ding um talou, akidomto ding um talou, kingailutna lhasam ta. Chu jouse nam sung u natna hitan. Pathen in chu hi vetna le, ahithei tapoi kachate hi, tahsa le lhagao a kisem phau henlang, agenthei nau jong asot tan. Min gam le go nei gam ta, amaho tuchan a, mi hijat pi, keima eihou uva, tao tao a eivahchoi, gam le go ho jong pe thei talou ham, akhotia le, anei thei hinavam ti hi Pathen. Pathen in hetthei changa chate hi jiltilna eipeh u chu. Hia chu keima atheng kahin, atia, athengpi chu abuh ni soh gu tauve ati chu. Hichu chu pohnat um chu na. Isei sei uva, isei buh doh gu gam u ahitai. Hiche hi ivangphatna diu jouseu, ichan lo thei u hin. Hia chu, mite hon eivet teng ule, hiche nam mite hi, o, lhomcha ahivang uvin, a Pathen het dan u, akitah dan u, akingailut dan u, athutah dan u hi, ivangphat dan u hi kin kasei ji chu, ipu ipa te ho, igel a le kakhol ji chu, kitahna nanei pau hi na. Chutah le, custom hoitah, min anei lou, tampi jong inei u hi chu. Hiti ho hi, tu khang a hi, imansah got gam u hitam kalungdong ahin. Khankho nunkho jong um be talou. Pathen thu ti talou va. Choi vetna le, phattheina ingaichat ho toh hin hung kitoh ding hinam ti pa hi, tunia inam u damna dinga taona ineina diuva hi, kahin deisah ahin tin. Pathen in ideisah u vang chu, kachate hi, miho toh kikhehna neiu le ati chu. Ipi lampanga, ase lampang lou, apha lampanga. Tua hi, eihopi hi, Pathen in akol louna lang lang a ilhei u. Mite toh kikhehna nasatah vang inei u chu. Ipi lampanga, ase lampanga. Ase lampanga hi nasatah a ikikheh u ta chu. O, eihon la kihetdoh louna. Ithu hung likdoh le ase chacha hi ji chu. Deilou umtah khat kholanga, khamthei bol a kimanei, khamthei jo a kimanei tile, eiho kihi ta lele. Nipi noi, lhapi noi ti diu ham. Open tah ahi. Gam le lei tuh chai uva open tah ahi. Pathen in adeilou thil jong open tah a bol ngam te hiu ta chu. Ijah nung uva jong kibol teitei. Hiti ho jouse ipi hi vetna le pohnat aumin, hia chu tuni chan geiya tanglouva Pathen toh kiguijopna, kingaina tiu tin, lhangaina inei u ta chu. Hiche inei thei jeh uva chu, tuni nikho jong hi, ibonchauva dinga hi, nikho amasapen tobanga ilah kit u. Nikho hijat ni hung kiman vang uva hi, conduct bol ho jong chimlou. Vahchoi lasa ho jong chimlou. Kingah ngah jinga kei ichansah hih ve, ti hi tampi um kit nalai chu. Anikho isim le la, aja, aja, aja hita. Tuchan in phat mun kachang poi tia. Nikho ihom tho dan pau, nom isahna pau chu kasei hi. Tunia lai hung khom ikimanchahna pau hi na. Hia chu hiche laiya, hitobanga thanom tah a, ipi thu ging henlang, thasetna thei, lhahdaina thei, lhepna jat chom chom in eibom u jongle, thase louva, lhadai louva, pang keng keng a kitudat chah kheh a, tuni chan geiya pan hung la hon tunin, hiche Pathen henga taokhomna neileu hen, aga um ding ahi ti kakinepna ahi. Ajou khat le eiho jong amin meimei hi khau tin. Tua vang hi, keima mudol a kakipana tah chu ipi ham tile, Pathen in kalhen chil ding, ati banga hi, kichil chep ma kahin mu chu la. Kichih tengteng jing na. Akhuti lou chu, Hichan gei hin pan alah ding kei jong katahsan talou chu. Thang hijat kikam nunga, thopal hijat kigat nunga, hichu hin kal lhah a, hin tum vang teitei a, hung teitei ho chu akichih tina ahi. Ahivanga joh kahin sei ma banga hiti ho jouse jong hi igel khel lou diu. Lhahdaina le thasetna inei khah uva le, ikingaisih diu ahi. Kasei banga, Pathen in hitobang thohgimna, ama jal a, ama thu jal a thohgimna hi Pathen in aphal ahi bou chu. Ama jong ana thoh jeh a chu, ama nungjui ahi jeh uva chu, hiche chu thoh dinga hi eiho jong akimansa imu ngai ahi. Ikigel thah ding. Hiche jouse chu ipi jeh a soh ham itia le, ama lama ihat cheh na diuva thilsoh joh chu Pathen in manchah ahin peh u bou chu. Hallelujah. Chu chu umlou teng le, ipi ti diu. Number one, kihisahna, kalhing tai, kihetsahna, kibol theisahna hung lut ta. Kei kai tai tina khat na. Tua hi, neokhat eimo hina in jit doh got phat le Pathen in jit le ve a, mi ahin tildoh jeh a, ei, nahoi ma nei pouve, ahin tisah ji hi chu. Chuphat le chun, ipolam jem u hi hung kimal ngim ji a. Asunga lhagao a muchi neocha khat um pa khu, ol, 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 ol a hung vah, vah ja hung vah doh ji. Hiche chu Christa toh muchi, Christa a kona ikiguijopna pa, atah pa chu hiche. Hiti le le eiho jong hi hoilanga, hei, iti nom diu ta chu, nikho hijat kitao ta, nahet nauvam, keiho kai ve. Pathen in abona ahet e. Ya, Pathen in adei chu, thildang jouse sanga, jangkeiya ama toh ikikah u relation pa hi adam ding. Ama ikitu kengkeng uva, ama nung dattah ijui diu pa Pathen in adei ahin. Hia chu hiche jouse thil hung soh jeh a chu tunia hichan gei lhun jou bou chu. Hung lhasam tauvinte, atia le itohson diu Pathen in ahin gui ji hi bou chu. Eihon demna ilah uva ima kei uva, ilhaset kei vang uva mo hi, itohson uva pang ahi. Ihatsah tu uva pang. Ikingailutna ho jong hi ahung lhahdai got phat le, bol le tah in bol jiu le, hung kingailut be jiu. Tua vang hi kingailut tah dan dan hi nasa. Mitlhi hung kibe chu la tua hi. Taona hung el jep chu. Chomkhat chu hung tam thim ta chu. Bol a tah in bol u le tua hi. Hung chih kit chu. Ihung dan u jong kikhel leu hita chu. Amasa chu chomkhat chu hita. Tua hi. Giltah a hung u ta chu. Ei, hung a, giltah a hung valut na. Pathen tah kineosah ta. Pathen koma itao theiu chu. Hallelujah. Eiho dinga, lhagao lama ikalse be na diuva Pathen thilgon ahi bouve. Ajeh chu hiche laiya taokhomna iman pau hi ahethem lou um jongle, o, Jesu Christa ama tahbon min thilha leng Beelzebul ati thei a, ajat jat na thingpel chan gei a min apehdoh thei a le, hiche hi lungdonna ding ahipoi. Tuni hi kisuhhatna inei diu, kigelphatna inei diu, thuhcheh a ilut uva pan ilah diu Pathen adei ahi ti tunin insung mite ho, taona pan la ho kahin tilkhouna hin tin. Hia chu Pathen hin kitepna anei ji ahin. Pathen hi amite koma thupeh anei ji a, kitepna anei ji a, athupeh jui a, thupeh nit ho phattheiboh ji ahi. Kitepna nei Pathen ahi. John bung 3 chang 16 a chun, koi hile ama tahsan chan chu atia, tahsan dinga thu apeh a, atahsan ho chu iti ding ham, ipi chang ding ham atia le, mangthah lou ding ahi ati. Tonsotna hing ding ahi ati kit chu, thupeh anei ji chu Pathen hi. Ephesi bung 6 chang 1, chang 2, chang 3, chate ho, Pakai a nanu napa thu nungun ati ho thupeh ape chu. Kitepna anei chu. Ipi ham akitepna chu? Phattheina chan ding ahi ati chu. Leiset a nahin kumkho sot ding ahi. Pathen hin kitepna anei ji. Thupehna anei. Anit ho phatthei boh ji ahi. Hallelujah. Ami Israel te chunga jong ana kitem jing Pathen ahi. Akitepna dungjuiya phatthei boh ji, kitepna dungjuiya lhunsah ji Pathen ahin. Chulai in mun khat kahin sim ging nom in, Second King, Lengte nina, bung 17. Chang 38 na jong hi ivet na le ipi asei em? Nangho toh kakitepna, hiche kitepna chu nasuhmil thei lou hel dingu ahi. Ipi ham itia le, nanghon Pathen lim semthu achom chom nahou lou hel diu. Pakai na Pathen u ama seh seh bou nahou diu ahi. Chutile, aman nagalteu khut a kona jong nahuhdoh teitei diu ahi ati. Pathen in athu isimdoh ho athah in phatthei boh peh u hen lang. Pathen kitepna hi chu mi Israel te chunga ana kitem jing ahi. Ilou chal dan u ivet na le, Exodus langa pat a ivet na le, kibang chet ahi. Eiho hi ikhoh joh diu ham kati ji chu. Ahivanga ngailut khang, lhagao phat, lhagao khang ahi jeh a chu Pathen in amaho banga hi ichung uva hetthei changa gotna lhunsah lou thu hi chu. Ilou chal dan uva hi kikhoh jonte kati ta chu tua hi. Hia chu ana kitep bang banga hi tu chunga jong hi eiho nam chunga eiho Pathen kitem hi chu. Thupeh einei u hi chu. Nam natong ho jong kikhol pha uvin lang, thutah in, ngailutna nei in nanam kong tol uvin ati chu thupeh anei hi chu. Khat in ding uvin ati chu. Kahou lhacha hon jong degree title ho le minthan ding ho le thil chom chom naboipiu chu hiche chu. Kei lhacha dihtah ahipon, kei lhacha dihtah chu itobang te kineosah a lhagao mang khohsah ding ati chu. Lhagao mang huhdoh ding. Thupeh hi chu chong chu na. Haosa ho thupeh anei kit chu la kitepna nei chu. Gamtheng kapeh nei ve, nangho kilamdoh ahi. Napu napa te ho jal a phatthei kaboh a, namelma te ho sanga lenjo katoupha sah nai ve ti chu dihchet. Lhagao Theng a kahin opkhum ahi ti chu dihchet. Khang hiti chan ihung chen uva hi, hiti lom lom a boina ito lou piu chu. Ahinla tunin gamtheng kapeh ho nasubuh gam tauve, sum le pai nadei jiuvin, nakhucha ga ho jong ahina bang tah in alhagao u nangailut tha pouve. Nangailut diu ahi, atahsa u jong alhagao jong, nangho mopohna kapeh nai ve. Gam kapeh ho hi, kei dei bangin, gamtheng in, lhagao a kaopkhum theina dingin, gam hi kisutheng uvin lang, gamsung sutheng uvin lang, nangho jong tahsa lhagao kisutheng uvin, kisempha uvin tia thupeh einei u chu. Hiche thupeh chu nanit uva le ipi kitepna nei chu Pathen in nanam u katun ding ahi. Hallelujah. Hiche Pathen ithupeh u le kitepna pa hi isuhbulhit jou theina diuvin tunin taona nei u hitin. Achaina dingin kasei nompi pen chu Pathen cha hinauva sopite ho, kei jong kahin, ibonchauvin tunin Pathen toh ikikah bepha cheh u hitin. Pathen Jesu nang bou tiu te. Ama bou kitudan u tin, ama bou hi kilhan u te, tunin athah beh. Jesu inei a le ijakai ama um ahi ti song lal pou te. Um ahi. Um ahi. Tunin ilungthim u suna thei tampi um ding katahsan e. Taokhomna pang ho. Abang bat le tham. Abang dan le mol jeh. Abang insunga tahsan kibah lou jeh. Abang tahsa lungngaichat chi chom chom jeh a. Genthei hahsatna nei le nga jeh a, sum le pai jeh a. Ahina banga heldoh theilou. Ahina banga lhagao mitlhi nei theilou a, tao theilou a, Pathen toh kiguijopna nei theilou tampi kei jong kahin, i um mei thei u hin. Hicheho jouse tunin athabeh in pailhau te. Pathen a kingam utin, Pathen a sep lhau tin, Pathen Jesu Christa inei a le, hicheho jouse chu ama a aum e ti hi. Keima tah in jong katahsa tah a kanto. Pathen thilbol theina kahetchen tampi aumna chungchon a kahin tepna nompen chu Jesu bou kilhen u hite. Tunia iboinau tamjo hi, a Jesu sanga ama a um phattheina ho le abah akai ho khu ina lhen khah jiu hi chu. Ama a um phattheina nei le gou, damna, houna, chihna, phattheina abona ama a um ahin. Aumpa joh khu ina boipina lam uva ama hi ina heimil khah jiu, ina lhahdai khah jiu hin. Hia chu ama chu jang keijin ama chu nei leu hen, abona ama chu um ahi. Alung itoh a le ibat jong asah ahi Pathen in. Hallelujah. Kei bat jong eisahpeh chu. Seileng sao dia kan seilou ding. Kalunggim, lunggimna la sangpen loi chu bat nei jong hi na. Katoh kha chu. Chapang cha kahi vanga, teh kem liuva chu kan thoh hi chu. Pathen a kakipum ngap ma le Pathen in eisahpeh chu me. Hallelujah. Kidang momo. Itahsan nau nalhung jou ji hi ahi, sopite ho. Kidam nom behseh a, adamna ding pa bouseh chu iboipi a le Jesu chu anukha a ana pang kha ji. Amasan pansah u hite. Kisonglal tah in whole body check up kakibol lhonin. Mihing hina, akum alha nikho hijat, aphat achanga kine talou, kimu talou chu. Kei chu kathanom lou chu. Ahi chu, inatna result ho hung kihena, lungthim nommo tah um ding chu kilhahsam ben te kati. Ilungneo in tin, ipi Pathen hinkho neipa hin umin hingin ati chan chan chu ama thu thu chu me ti lang jo a khu. Kakichat thim jeh a chu, mihing hina kati. Ajou le, i organs jouse jong hi, kakigel dan a chu, ipi pi gui ham ho jong hi, tan gam tan te kati. Dup chat chut, na chat chut in tin, fail gam tan te kati chu, ka machine, ka body part ho chu. Kakison lou ta chu. Kei sanga chu oipi chu khoh cheh. Ama vang chun kahe he. Ajou le chomcha hung ding ding hin ama jong na. Asei nom le hin sei in tin. Amun amol ho vang kasei lou hin. Ipi ham, mihing a umna lai kihi a chu na. Hicho jong hi ngai hi chu. Pathen loupina khat kasei doh nom jeh a kan pha thu hin. Whole body. Tahsa pum. Alanga kihe pei jing hin. Kasei doh nom jeh a kan pha thu hin. Whole body. Tahsa pumpi nikhat na, jingkah khat na check, kichai nilhah langa kihe pei jing hin. Vannoi khantouna hi, nasa mong mong in. Chubanga kisong lala, idih ma kihai a, i result kingai ngam lou chu. Imacha boina aumpoi, ti chu hallelujah. Jan khu khu kiha a, ihai jong tan dih dih, hilai lung jong hi akah ni le, sa dan ji, na dan ji chu. Mi tampi pi ihung tao phat taona man jong hi thil bei hilou hin na. Akilom lom a inop nop isei a, iti le ipi ha ding ham. Pathen in asanna teitei dinga ilungthim pumpi, tahsa pumpi kipedoh a taona kinei khu deilou ahi. Mi ijat ham khat in hung tao jo ho, kigo hi bou chu. Sopite, isung lang na, sadan ji ta chu. Ahi chu chu ken man thei taponte kati chu. Aboncha kei in vetpeh uvin tin le normal. Hallelujah. Ima ti poi ti. Oi, pia kan sei, kan mo sei doh dem kai. Kija to lou e, jeh a ama hi, hin ha sei dang kati. Ajou le, i kikhen nung teng u le, kibal sil mal na khat um khan tin. Sei dinga, aphat jong le aman hin sei in tin. Ahilou le, kei mong mong ati jong le, akit phat le hin sei tange na. Ka kicha thim e. Ama jong boi um lou hi Pathen jal a. Pathen in ei umpiu hi hetthei changa kifeel kilang ahin. Ipi ham khat ihoupi hon bang jeng chu. Professional doctor kachena mun uva lenpen pa isuhto u hin. Pathen thilgon hin tin. Ei, ei, ati jeng chu. Ipi ham naboina umlou, ei, ati a, imacha lou thei a nahoupi hon chu kidang chu. Ahi chu keini kanatna ding kahol thu kit hon. Complain bol ding kahol thu hon. Oi, pin jan la kaimu thei hih ve. Oi, ma boi lou a, ipi nagel uva naimut mo ham, tin houset kit. Hiche ijakai hi Pathen a um e ti kasei nom jeh a kahin sei ahi. Amasa ding pa masat sah leu hen pha hi chu. Inukhah sah ji uva hi chu. Adam ding idei dan a eimite hi. Kanuija ji chu adamlou kiboipi hin tin kale. Kagel a kanuimo ja. Adamna ding lai kabou khu go kilah vang ve a lhei mang jal ding itiu chu. Chuchu Pathen thu hilou chu. Adamsah ding Pathen hin tin. A Pathen chu neokhat beh chu alungthim suhkhah ngai chu la. Nadam a le ama dinga ipi ham ti um chu la. Chuchu hilou chu. Adamna lai tah khu gahui lhah vang ve a, kihat tup ma lhei mang jal ding. Chuchu hi jeng. Kalungdong mong mong. Hei, ta ihoupi khu jong la apha, hei, kadam te ta lhei mang ding ngai um mo chu. Hilou ahi. Ahung dam phat le jachat te hi kin. Ajat jat kitoh hi keiho jong hin. Min adamna Pathen, athangvah a Pathen loupina dopsangna anei chu. Testimony anei chu. Mi kitilkhouna dinga anei chu. Eimite vang chun kijacha chu. Ajou le, kalim u chu min mu khante a. Mu le ipi ti hung ti jachat nom chu la. Jacha sasa kon nan kou a nahung ham. Akidam nom chu la ti kit. Adamna lai cha tup hi chu kati. Hia chu kasei nom chu, Jesu bou kilhen u te tunin, kasopite ho. Ama a um, abah kai ho, phattheina ijakai um ho jouse a hin, ikisaboi den jiuvin, ama iholmo jiuvin, ama ina lhasam kha jiuvin. Athil chom chom ama a phattheina ho ina boipi kha jiuve. Hichun thil dang jouse sangin tunin Jesu kilhen tau hite. Ama nanei teng le adang jouse aumsa ahi. Ti tunia achaina kasei nom hin tin, henge, hichan chu keima phat hung hin tin, mihing hina seikhel seival um kha le, Pathen minin kingaidam u hitin, Pathen in eingaidam uvin tin, taokhomna ineina diuva, item toh thua kitilkhouna dinga kahin sei ho chu. Ana gel u hitin, jou teng le taona inei diu hin tin, Pathen in abonchan phattheina boh hen lang. Hiche toh lhon chun, oi Pu Mangcha in kala deilhen, tunia kalunggel ka topic toh, kadeilhen khat aumin na. Hiche Pathen vahchoi la khat in sahpeh uvin tin, kijil jong kijil man lou, ajou a chu kalungthim a cheng behseh a, Kan sei le, musician ho toh kihouto uvin. Ka dat ma hin, hiche drum set jong hi. Mitcho hi a Kakai hin. Ama order i la u hin na. A fit ho jong hi, ama na ki fit hi chu. Dat ma hin. A chu Pathen vahchoina dingin hiche in sahpeh uvin tin, Jesu nei ka nom joi ti hi. In sahpeh uvin tin, asa thei thei in jong hin jui uvin, hin jui uvin lang. Hiche kichai le evangelist nun phat aban hin la dingin ama phat kan ot tan ahi. Ka kipah e. Jesu nei ka nom joi, thil dang jouse sangin Pathen vahchoina dingin hin sadoh inge kati. Jesu nei ka nom joi, lupin sangin, ama hi ka nom joi, hausatna sang. Jesu nei ka nom joi, ka pen sangin, alut thing thil maha, ka leng nom joi. Ka leng ta le, leng ta a, se le so. Jesu nei ka nom joi, jouse sang, se lo sang. Jesu nei ka nom joi, Avahchoi laisah nau Pathen phattheiboh hen. Microphone ho chu thupi behseh in ka nervous e. U Manglal kichepna hi teitei inte o. Anei jouse la na tah ro. Bonchauvin sun pha. Anom behseh in i kipat panpan ham kiti kikhen doh gu tauvin na. Taona ngaichat, i taokhom ding jeh uva chu taona ngaichat point ni point thum hin phong dinga thupi um jeh a chu kahung din ahin. Kipa umin, ikipat uva pat tuchan Pathen in eipui uvin. Chule, kipa thu lentah khat kasei nom. Tulai hi, tukah lah hin, thilha ho, kau ho, doi ho, akimat teng le video kap mai langa hin puidoh ding hi kalung u ana mang jal in. Kiboi behseh ti dam na. Ahilang hi suboi dong akinom pon ahile. Jan lha chun kagel gel le, iti dan a jou le katin kan kap uvin na. Nana musoh tah diu katahsan in group jouse chun kan koi uvin. Thilha ho ana hung lut lut uva hahsa u chu. Hilai mun hin vantil ho tam um val uve ti chu. Vantil ho tam behseh tin hahsa dan dan chu. Ahile ipi dinga nangho hin nei dou dou uva. Hilai mun nadem dem ham tile keiho dinga lai mun hi kadou nau mun ahi ti chu. Hichu kagel le katha na pangin Pathen kathangvah in. Ipi jeh a kathanom kati, igalsat u chu adih nai, gal isat jing nauve, ijou jing nauve ti chu, ahitai imo tao tao a blind na chu dihlou chu la, taona iman u, igalsat u chu approve ngai chu. Na, jan lhang tampi tah ikap lih u chu la, Pathen thangvah in um hen lang. Chu jouse kagel teng le, akimut lou ho hi athupi tapon. Tujan jong pung 5 makhai, pung 5 makhai a chu lupna kajut pan u ahin. Ahivangin kho vah pai pai tan, nangho tabang bangin ka fresh tho tho uvin na. Ahi chu Pathen eipeh u duty chu gih jongle jou inte tah eipeh hon ahin. Evangelist pu jong sot tah Pathen ahin dinpin Pathen kathangvah in. Hiche chu kipa thu isei u khat hihen lang. Doctor Hegin in jong taona ngaichat lekha ijat kha aboipi, a busy lheh in taona ngaichat ahin thumin. Ama jong Pathen in thil tampi jih ding le tong dinga nama dinga tahsa lhagao a dia man tamtah eikoipeh u taona manpeh u hitin. Chule thil tampi seipong kating tua hi nam sepai ho dinga tuna taona iman diu ahi. Nam sepai ho, atun jong alamkai u khat ahungin taona ahung thumin, eiho lah a jaovin tin, abona in nam sepai ho chu organization chom chom le thakhat ahin. Abonchauva nam sepai ho, Pathen in atoupi uva, alhonpi uva, achepi uva, aumpi nadiuvin. Ahijeh chu sei ute na, adang sei dau tin. Pathen aumpi uva, alhonpi uva, atoupi uva, athisan a aselguh na dinga tunia hi nam sepai ho dinga itao diu ahi. Totnopna changin iham uvin, ikidem uvin, Hepu PS Pathen in gal atinpeh a, gal umlou banga kakoi hi, nanam u nakisuhtup uva, keima neibel nadiu atin, gal um tapoi kiti chu, gal um tapoi means pao hi apet ta chulai a present a kijang toh, hilanga abang banga lahdoh hi avat kibang lou. Gal umlou bangin kahin koi in, nakigot nadiuvin, hoicha ham nagalte tile, Pakai um tapoi ati chu. Ahi chu niseh a gal kap ma chelou jeh a chu um tapoi ati chu. Hiche chu ahilou lang langin iledoh peh uvin na. Thuphon khat na ipi sei em, nalung nahei lou uva, kaphattheiboh nachan nom lou uva, nalung nahei lou le, patepna namu sang uva khohjo patepna nato kit diu. Hiteng chule, nagilkel dangchah genthei nahahsatna nalah uva hung lhung intin, na-eh nasan neh nom thei channa dinmun a nahung chuh diu ahi ti. Chukit le nagal u katuh tangpi nahiuvin, na Pathen uvin. Hichea chu Pathen nataitom uva, Lhagao Theng nataitom teitei uva ahile, namasang uva ipi sei em? Bona ijah soh kei u. Tuna hiche chu ikotbul uva um ta chu. Kotbul, eiho asung lamkai pa um ta chu kotbul a. Hijeh chun tuna hi taona iman diu ta chu. Koi tabang jat mite, nam mite hijongle Kukite dou dinga kigo ho chu, kigo dau hon ati jeh vanga kigo thotho chu. Kigo thotho. Ahinla galjona hihen ipi hijongle, ilung ihei uva, lungkhat tah a itao uva le Pathen in galjona eipeuvin tin. Eipanpi uvinte ti chu ikinepnau ahin. Pathen hi banga hitaitom uva, i Pathen u thilha ihap tau. I Pathen u Lucifer ihap tau. Malaya, Hindu, Muslim Pathen ana helou hon. Jesu Christa Pathen ahipoi, Juda gollhang ahi tiuva, achil aset khum uva ataitom tabang banga itaitom tau. Tuni Sunday ni last meeting anei diu akho khoa. Iti itao uva, iti lhagao imat uva, koi chu nanodoh a ipi power naman am, tuna Pathen hung vaihom ding chu. Tuni hi KCC hon jong meeting, ECA te hon jong anei u. Jannia jong chu phabep khat chu tuni last a na kakikhop diu ahi tan sol u. Tunia pat a che talou ding tiu. Salbung a houbung chowkidar nu hiche vai nataopi uva in namat nu chu sot lai a. Hiche nu jong chu a chowkidar a lahpeh uva, asuhboi uva, an phone phone jing lhaleng dia kadop lou. Mi ijat ham khat hi warning kipe a kho dalhah ding, a in a kijoh ding, hilai muna Pakai a dinga, nampi a dinga, tao talou dinga, suhgentheina tampi chang ho chu imitlhiu Pathen in atheh ding. Nalungneo lou diu, tuna amaho ding jouse tunia, amun amun a tuni hi meeting anei ding diu hi agenda hiche lai GMFDI agenda anei uva, ching le thim kison meeting anei diu hin, taonan kop u te. Mihing lunggel in imacha kiboldoh pontin, mihing lunggel in Pakai lunglhai pontin, nam a dinga, Pakai a dinga, gam a dinga, tao jada ho chun, koi a dinga tao a, koi a dinga vai ahop got nom. Hiche lai lah a chun Pakai hung vaihom nante. Taona ikop diu a. Mi jong ikim deh pouve, tuni jong touna dia ong pon. Ka insung lang nasan, bathroom nasan a mi tou ahi. Pathen phatna hi chu la. Jesu kinei a kum 100 Pathen kihou ta tuna min eidou le iti kilhah dai mong mong ding. Thipi ngam Jesu, hinpi ngam Jesu inei u. Jesu inei u chu la. Kei election te gua, kei ni tahsan uva, kei vote ni pe got u lai pon. Evangelist pa na pe got u lai pon. Inei u Jesu nungjui hiu. Jesu nang le kei lhatna dinga, cross chana thina toh a, ana tenga kisuna, linglukhu akhupi uva thiput chat chuna, khatvei jeh mo le, maha thum le li hung doh a chu la, aphen kai doh a, anai, naho jeh he in gap tauve jong tilou pi chu me. Achate a-it dan eiho lhatdohna dinga chu thingam a cross chana thoh chu la. Galjona nei ta chu la. Tuna van le lei a thaneina nei ta chu. Kachaten kei sanga len natoh diu, kanung najui diu, Christa nungjui hiu chu la. Kum ijat masang khat a Christa nungjui group kasem in. Hichea hun kaven loi le pai pha ho, Christa nungjui a kigel ho, ka-et in, Pathen thun kakihoulim jiuvin, anom lheh in. Ajao nom nom jong jao thei in. Christa nung ijui bou chu tuna hi. Houbung mission khat in abol thu ho min jui kahilou pi chu. Kei jong GMFDI nungjui kahilou piu chu. Gospel Ministry for Disabilities India kiti chu. Amaho chu Pathen thu khel a, Pathen thu a vah a, in boipi a, puilut ding ti bong chu kaboipiu hi a. Tuna kajui u hi Nazareth Jesu. Tuna kahou hi Nazareth Jesu. Thingam a chu chu kajui u. Tuna laiya drum khenpa khomu lou. Kive pitam laiya bempu na khat chu koi ham o. Kakaina. Hemang bang chu mitcho kan hisa. Ama kho ham mo thim amang jaosah de. Pathen ajah toh chu lam hon. Na. I Pathen natohna. Hilai muna mission kive lou. If you can do that, you can crack any job. So don't say, "I need a job." You need a job, right? So what's in it for me as a hiring manager? Tao hiu. Na. I Pathen natohna. Hilai muna mission kive lou pi, nang houbung kei houbung, nang phung nang chang umlou pi. Nampi a dinga mitlhi longa tao hiu. Tunin i nam sepai ho dingin tao te tutu ahi. Neh thei va, tutu kiti le chu chun hei jeng. Atou ho jong, ache ho jong, um ho dingin jong tao tin. I haimil lou diu. Ajeh chu, tuchan a hi lung ihei uva, i nam uvin Pakai ibel uva, lung ihei phat u ahitan. Hiche la mama, kau ho doi ho kitildoh uvin, hiche lai dem ding ikipan uvin, tahsan tampi jong adai uvin. Vel 70 kisei ta, hiche kol le vai ho, yellow sangkhol hin kia hung vah lele hon, tibukim lou ho umna hung phah uva. Lim kaga kikap mu chu, IBMC a pastor lang amin an suhtoh lele an viral sah le. Hiche khu tun jong Kangpokpi langa jan lha nute khat in, mi ni mi thum lang hiche lim jeh khun alhadai tauve tin. Hiche lim ho mai mai mu a lhadai thei jong chu tahsan kicheh lou ti nei chu. Khat in cross kin puna nang kei Pakai kei ti le tahsan diu ti ne ta. Athu hi ngai a, hetna, photchitna, kholchil a, hiche va chu tahsan di bou hi a. Ahile lim khat hung kitah doh, Gokul toh jong kakilah, Boni toh jong kakilah, khole chu lim kilah chu ipi si. Nati lou, i vale le na mandir dunga jong i nop le kilah thei khum e, church dunga kilah thei khum e, twipang dunga kilah thei khum e, ipi si am. Thupi lou pi a. Ahi chu lim pou chu boipi uva, ahi chu akol ho toh lim kakilahna ho pou chu aboipi uva, akol ho ho dan a. Hichu chu mi ngolpi nin jong het thei ta chu me. Lhu i nei u chu me. Ahile nangho jong bongphung noiya nakilou khu bongphung khu nahou ham kiti louva nanop doh. Bongphung ho khu thilha ho chenna bou chu me. Hia chu thil hetkhen thei apoimo in tunin, Doctor Hegin te hin, chule tuni khoa meeting neiya, a mission a. Mission hi amaho mama in akisuhset got u chu. Meeting anei chai chai le local a um hung tam tave ta. Eihon ngoh kit diu chu. Hung kilo, hung kilo tan kilo chavei jou kei diuvin. Ajo jo na le, agin momo hi hoi houbung phuna in geldoh diu na. Christa houbung dihtah chu hiche hi tah me tunai toukhom u. Nang kei um talou, vam a kang um talou. Lungkhat tah a taokhom u chu houbung kiti hi chu me. Achu hun kisakhat noiya gatou sese chu hilou pi a. Leitol a gati ji tahtah khu, hallelujah. Leitol chu ipi a jah uvam amahon na. Pathen houna mun chu i tahsan chate touna mun chu church kiti chu. Cross lentah kitung a nang building nomtah kisana noiya chun bong geh le ti church hi mong mong le. Ebu hitata, bathroom hitata, leitol hitata, hichea Pakai o bem bem a vahchoi taona mun chu church kiti. Pathen i thangvah uvin na. Taonan kot mutin i mailam uva apha nang ase jongle ahung lhung ding hi kotbul ahung lhung tan. Tao kit taote ho mama, i dem dem jongle i tao lou la tao dem ding poi. Ama Pathen in gam khat apeu le haosa koi le paval chu ajah got u. Ho kiloikhomna khat na lamkai a i ga lhendoh ho chun, hiche chu paval khat aga jah got u. I nuisat poi kiloikhomna chu. Damsel u nang Pathen phattheiboh hen lang, amahon jong Pathen o jao hen. Tuna Pathen hoa mitlhi longa tao ho sugenthei dinga kigo Christian doh ho jong abonin Pathen in phattheiboh hen lang. Tuna taona mangkham ho chu Christian doh ahi. Sipseina ho toh kibang tan ahiuvin na. I gamsung uva Christian doh ho hung lhung tan. I Pathen hoa tahtah ahitan. Kum 100 Pathen kihou ta koima chan i hung suboi lou uva na. Tua Pathen mina tao ho suboi dinga hung pondoh ho chu Christian doh ho ahiuve. Rome sepai, Christian Rome sepai ho ahiuve na. Hia chu Christa Rome sepai ho ding jong taopiu hitin. Tuna sugima nodoh a um ho ding jong tao hitin. Pathen in nangho a kona loupina aphon ding. Nangho a kona in namu dam ding ahi. Nangho a kona Pathen loupina kimu ding ahi. Pathen alung alhai lou le, i masang u aden jale ti i hai lou ding. Gal i nei uve. Gal i nei uve. Lungmong tah um thei i pouve na. Eihon gal i bol got u ahipon, min gal a i bol got u ahi. Hiche chu hetsa ahi. I tao tao jing u hi i peldoh theina dinga Pakai tiu chu. Ka chate hin dou ding ho keiman ka henai ati jeh a lungmong a kium ahi. Hiche jouse chu taona i man ding jeh uva chu. Aja pun hin chai te di jongle taona point ahung lhun jeh a chu. Tutua chu taona point ahung peh jeh uva chu nam lamkai ho a kona taona mang dinga ka hung dindoh le chan chu kan sei kit tan. I bonchauvin thil dang dingin tao tapou tin na. Nam a dingin, nam sepai ho ding le i nam uva dingin tao hitin. Taochaina chu kan nei ding tam. Taochaina keima hin nei kati, bonchan tao tao hite. Lunggil tah in hiche point changa chun tao te. Nam sepai ho a dingin tao tin. I masang uva galpi a um in hiche ding chun tao tin. Tunia Christian doh hon Christian ho asugentheina. Christian doh ho dingin tao te, chang thum point chun tao tin. Doctor Hegin dinga point li in tao te. 4 point dingin taute. Oh, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kanam sepai teu phatthei. Kanam sepai teu nakhut in kalhan uve. Kanam sepai teu nakhut in kalhan uve. Amen. Hallelujah. Pakai, nang kathangvah uve, nangin tuni chan kataona teu nasan a, kanampiu jong nalhivinga nei op khum u ahin. Nang kathangvah uve Pakai, tunin kakipat uva pat a, achaichan nin puijiuvin, nachunga kipa thu kansei uvin. Navahchoi le san nang thusei hijongle neidinpi jiuvin kakipah uvin. Phat ho damsel a kachai thah tah jin kakipah uve. Tuni in tahsan a nampi ding le na anga lhagao mang dinga hung tao, o nalhachate, namite ho chung thu le atao louna diu le namaicham abel louna diuva thutan nikho a houbung ijat ham khat in tuni program agon u ahin. Christian dou le nangma doudal ho kivaihopna ding nikhon, nangma hung vaihom nang alah uva nangma hung pangin tin katao. Nalhachapu Doctor Hegin jong angaichat ho nadonbutna nadinpi dingin kantaopi uvin. Chule kanam sepai ho tuni in aum ho nang ache ho henlang atou ho hijongle abon uvin. Nangin lhonpi in Pakai. Nangin mapui in Pakai. Navantil ten naumpi jia, galmuna kon ji vantil chu ka Pathen nangin neikoipeh. Tuni nalhachate nam sepaite dingin kantaopeh uvin. Vaihom lamkai ho jong khatcha phatthei naboh dingin kataopeh uvin. Chule kanam uvin kalung u kaheilou uleh, kouna o ging kit ding ahi nati ahin. Mi hijat changin kahei uva nangma nalung oilou ding ahin. Nanam pumpi uva kakou nahi nati e. Nam pumpi khatcha kidalha louva nakom kalhun nadiuva neikou nau ahijeh in, kanam pumpi uvin lung kahei theina diuvin napanpina kathum uve. Niseh a Satan galdoi lakah u kamat uva, Jesu mina kanoh jing thei jeh in jong kakipah uve. Nangma loupina hung chang tan. Tunin nampi galjona ding le lhagao Satan natohna ho galjou ding le kidintepi dinga nam mite hijat kataokhom nau khatcheh in lolhinna pachanna neipeuvin lang, tahsa lhagao neivengbit a, neidinpi a, neipanpi uva, hansanna toh, thohhatna toh, kipana le chamna toh eimapui tauvin tin thangvah in, kabonchauvin Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Pathen in phatthei naboh tauhen.